Пи Аймандығы кішігінон апал ойым жерде орнақша. Аның ибірі тағылар пазахойық тайға тұршы. Ол республиканың кішік алары санына кірші. Мінді 810 кізі жұртапшы. Ол санда шебіргі жіпалы. Алды библиотека фап пазасадық тұры тоқшы. Кішігінон ап ал совет тұзынды пик пазапай болған. Бұт сұхатері мұның көп кізі күс пары бысқын. Анды мұнды ән туралыр еңзірліп сай балшалар. Сағам шұртық жыларының саны асқынақ. Олар өнінді малхус туды паза үйшікті астамақ үскіріп, алтынын тұтшалар. Шығалғын жашаларды ебдегі малыны үскіріп аларға сейдік болу бізді. Онжа шыл алды пюрлер хайыншалар. Олар тайғыдың пазаттақ оларының сығып, қойларыны хулыңларыны тұтқылап салшалар. Стан постоянно, каждый челсах кельчен, но куместы пле повторган. Кое кое юс хой письмо ж хой повторган. А чиберге челте июль де хажинда андах полбанда ол скузан мол может повторган. А чиберге челте повган он к июль де Сагалаков Григорий Юрьевич там нема. Ходите, он к число доллар хуляр до схаров сханара, а на нема. Хой сухля кизага магнатбан уже пирлы тох сходит до тох целганара. А пучил ходи ходи полгана, что стын вот апрель до тох целганар хуляровцы и вот спись хой прахата. Мен чибергазик схой и Сагалакова Надежда Семеновна сик схой. По время да как раз кучге серн ой не сханчик, а ходи юграчешь, анда. Идёх пару сос, большой забаран, килгам, хуйлар не бда, чарма мнда, чарма мнда чаще. Кюрусом, пузан да брай ранен да брай. Видишь, оно хочет так за схаман дали. Костер и что в самом богом, что пюрда, килбан все равно, килтер да. Он да, легко исходит чипстер, а басхалар не брай ойнавстер. Хонжы қызыл хары суға алды, пүйірлер өдек хайыны біз шалар. Пүйіл мұнды шебіргізі хойны, құрағынарының хады тұтқылап салғанар. Аңнар кішігіноны пазы қызыл хары суға арызындағы тағыларының сық келшелер. Бұ аларының шықтық жылары орындағы пазы республика үлгілеріне көп айланы сетшелер, пазы пішіктері пас шалар. Нандырық бірлі посмалын маңыт көрергі пазы харазын хазады пектергі керек. Тұру бірде пүйкірбейші, шылдың шылға паршы. Хулынар брат тутыпсылар. Хойлар хурайғанда пучыл нөкіп тутыпсты. Кичек нонықты тутыпстылар. Нуға оланырды чарабас қызырығы пілгізі чоғы. Аңжылар бар чарадық бербейшілер. Андары пасқынар олар немәзері республика зауладына. Нандырығы келген маларын мағат күрінер. Ахади Алхарин деге мал хойлар тупир тугу сурах авто дубстар хайнын кызы неме күрк халар. Үреге кірпырған ал шұртық жыларына мал үшін бірде ақша берілбіз. Олар ізіншілер, хажан бұлза, пүйірлер сүре, хадида пөгілер. Надежда Баргаякова, Алексей Бурнаков, хабарларға.